Would you stay with me if the world was ending? If the world was ending. Ari kapik. Mauna. Strawberry. Masa di ba di na strawberry? Bunga. Mindset po, mindset. Oh. Pero at least, strawberry man dyan na siya. Oh. Oh, tubag ba? O si answer? Ato ka. Dato lagi. Sarap ni gagmaya naman eh. Mura pang undoy, pang chipmunks. Hala doy. Chipmunks. May tatlong bibi ako'y nakita. Balik ka. Ako na ta bibi. May tatlong bibi. Ah, manimo ana. Lagi. Kanang Tatlong bibi, maraming bibi. Kanang yellow na kayo. Na. yellow ba day na? Masa man di na. Nga violet man na. Mata gamita di kaninang ilong. Itik-itikan. Mi. Hi Mi. Bolo. Uy, nani isda na. Wa lagi lahi pud ni. Pwede po tamagi ana na. Taga noon. Para makamangkod na mo. Ipili mo madrawon ka pa. May hapon. Ha? Ah. Lakat eh. Igi? Okay, more on doppelganger. Sa lakos. Uy, takanang big. Hala. Jamis ko anda, ang bainitang bay. Of course, pero tapuan ko. Amiga sa gawa. Siya lang gawa. Proud kang. Mainit na daw. Dami Uyab ni, kuan ba uyab ni. ako nang hindi ko pa Saman. Uy! Alibas yan.
No, tanawa. Tanawa pa. Hala, ganahan siya. Lamin nga na mi. Uy. Buti ba? Imusa po namin. Andito kay Tay. Ligo ni si Beauty? Ligo, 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 ligo. Letting go, yeah, it isn't easy.